Peue makna kotoran badan? Nyang peulalée geutanyoe hana ingat keu Tuhan keu jih. Nyang meupaké geutanyoe yah teuh jih. Meupaké ngon jih. Mandum-mandum jih. Dan karena ini, telah berkata, telah bersabda Nabi alaihi salatu wassalam. Bermula dunia itu seperti bangkai yang kotor. Ha? Itu bangkai yang kotor. Dan tidak mengambil oleh mereka itu para nabi dan rasul alaihi salatu wassalam daripada dunia, melainkan sabhah zadil musafir, terkecuali diserupakan perbekalan orang-orang yang musafir, al-musta'jil, yang menyegerakan. Dan karena ini telah bersabda Nabi alaihi salatu wassalam, "Kun, adalah engkau, adalah kehidupan engkau di dalam dunia seperti engkau kharib, orang yang berdagang, orang merantau, atau orang yang melalui, melewati jalan." Dan berkata Nabi alaihi salatu wassalam, "Jikalau adalah dunia tazinu," ha, jikalau adalah dunia ditimbang di sisi Allah, ha, seberat sayap nyamuk. Ha? Niscaya tidak diberi minum akan orang kafir daripada dunia seteguk air pun. Allah kata, jikalau adalah dunia, timbangannya di sisi Allah itu sehelai, ha, sayap nyamuk, niscaya tidak diberi minum akan orang kafir daripada dunia akan seteguk air. Maka apabila memikirkan oleh orang yang berakal pada keadaan para nabi alaihi salatu wassalam dalam dunia, niscaya mengetahui oleh orang berakal akan bahwa dunia tidak ada nilainya, harganya, ha, laha bagi dunia di sisi Allah. Ha, nyan baik. Bang Udin, empat. Ini lanjutan daripada sifat yang harus pada Nabi. Ha. Ini kelanjutan daripada sifat yang harus pada Nabi. Apa sifat yang harus? Bersifat dengan sifat manusia. Ha. Na geujok sakét, geujok sehat, susah senang. Ha. Dan watée geujok oleh Allah keu Nabi sakét, itu adalah untuk peuék derajat. Ha? Peuék derajat. Ha. Dan menunjukkan lagi dunia ini bukan tempat kepada hamba-hamba yang mulia. Han patôt donya nyoe teumpat geugaséh lé Allah keu hamba nyang hebat-hebat. Soe hamba hebat? Hai keu Nabi, soe? Itu yo pun, itu yo keu hamba meunentang-nentang tu keu. Ha, jadi, deuh bahwasanya dunia ini hana layak keu hamba geuh Allah nyang mulia untuk geupeuseunang. Hana layak donya nyoe. Kon teumpat jih. Ha. Tentu saja teumpat nyang layak geupeuseunang lé Allah, geupeumulia lé Allah keu hamba geuh lam syeuruga. Nah, ya, itu teumpat layak. Maka donya nyoe hana layak, nyang keujeuet meunan geujok. Hingga Nabi na pernah deuk. Nyang keubah donya nyan deuh. Sampoe-sampoe hana breueh rumoh. Ha, keunan lah riwayat nyan. Nyang geupuasa. Ha, nyan. Berarti menunjukkan bahwasanya nyan ata-ata lagée nyan mandum nyan untuk geupeuék derajat. Dan yang kedua, menunjukkan bahwasanya donya nyoe hana layak, hana pantas untuk geugaséh hamba geuh nyang mulia. Ha, nyoe hana layak, hana cocok teumpat nyoe. Jadi geugaséh lé Allah keu hamba mulia, donya nyoe hana layak. Ha, hana layak donya nyoe. Hingga Nabi geubeukeue lam saboh hadis, "Ad-dunya jaifatun qazrah." Nabi geutamsilkan dunia itu seperti jaifah, bangkai yang jorok, yang tidak mengambil oleh para nabi dari dunia melainkan seumpama perbekalan orang musafir. Nah, ya. Meunyoe makam Nabi, dalam geucok geumita donya, nyan saban lagée ureuëng jak u Banda Aceh. Hana peureulée péng 5 juta bandé bak jalan. Ongkoh moto 200. Jieb ie, bak ibu, rukok, rukok dia. Padim. Juta sagai, kabeh. Ha, keudup na geucok. Ha, jadi, Nabi cara geucok donya nyoe peukiban. Karena nyoe kotor, jorok, maka hana geucok le. Ha, karena barang yang jorok bisa kita pakai meunyoe keu hajat. Tanyoe jak u gunong bandé. Hana peue tapajoh. Nyang na cit bangké, bangké nyang najih. Nyan jeuet cok nyan kan? Ubé? Ubé. Keu ubé. Ubé hana maté tu. Meunyoe bak deuh ka meunan. Beutôi ka lheueh, ha, ubé ité nyawöng tu. Ha, hana leubeh bak nyan, hana, geujok keu gob. Ha, itanyoe keu lagée nyan. Ha, itanyoe ubé leubeh beutôi lom. Ha, gitu nyoe. Ha, maka Nabi, karena dunia itu ditamsilkan sebagai kotoran yang jorok, maka para nabi tidak mengambil dunia melainkan seperti perumpamaan bekal orang yang musafir. Ka hana lé geucok nyan, Udin. Glah keurukok, glah nyan habéh, laén nyan jok gob. Nyan para nabi, kana kok jorok udah. Ha. Peue tangan? Nyang keureusak nyan, maksud jih nyang leubeh bak nyan, bantu ureueng laén, nyan maksud jih. Hana lé geucok. Ya, laén. Ha. Hai, meunyoe tingkat Nabi dubna toe ngon Tuhan. Makhluk Allah nyang paleng geugaséh, Nabi Muhammad. Nyang paleng toe ngon Tuhan, Nabi Muhammad. Sempat hana beuhi rumoh. Watée beungoh keunan ya. Nyang keu gaséh Allah keuneuk kaya, bèk enteuk ban gaséh geujok kaya kon. Lagèe nyan sudah. Geujok, geujok hék. Nyan tanda ureueng gaséh Allah geujok hék keu nyan. Geuuji, geuuji. Itu nyang kan, teubayang teuh gaséh Allah. Bina geujok, kan? Tanda ureueng gaséh Allah le ujian. Hingga Nabi Muhammad, watèe beungoh keumeubaju bu hana breuh. Nyan nyang keucil dikeue nyan. Ha, keucil, kan? Ha, berarti bèk teubayang tanyoe ban gaséh ka geujok kan gaséh. Ha. Meutamah toe ngon Allah, meutamah le ujian. Meutamah le ujian. Berarti ureueng hana uji-ujian, berarti hana ék glah. Berarti na ujian. Nyoe sa udeb mulu-mulu sebentar, mulu-mulu hana. Ya berarti hana ikhlas batot. Meunyoe ka udeb lam keadaan le that rintangan, le that cuba, berarti nyan ingat Allah geumeupeuikhlas nyoe. Ha, meunyoe sabab ikhlas, meunyoe hana sabab, itrok glah. Ataupun bak dak beutôi. Beutôi hana pu. Maksud kiban? Beurahmat. Ka, teuboh. Nyan deuh jih zuhud. Sifat orang tasawuf. Tidak suka kesenangan dengan kotoran. Dunia kan kotoran. Maka orang yang bersih tidak suka bersenang-senang dengan jaipah. Peue makna kotoran nyang peulalée geutanyoe hana ingat keu Tuhan keu jih. Nyang pake nyang yah teuh jih. Pake ngon jih. Mandum-mandum jih. Ha. Kan itu banyak terjadi itu. Karena harta dunia orang bisa hana gét. Oh, tapi? Iya, perlu. Kadar saja perlu. Kadar bunoe. Bacut. Ha. Hingga Nabi dalam hal ini disebutkan lagi, "Kun, hiduplah kamu." Nyoe geupeugah bak aneuëk Saidina Umar nyan. "Hai aneuëk Saidina Umar, kun fid dunya." Beujeuet gata nyoe lam donya ka udeb lagée kah lam rantau, atau lagée kah lewat jalan, lam perjalanan. Tatamsilkan, geuyue lé Nabi tanyoe peukiban sikap geutanyoe lam donya. Sikap lam donya geutanyoe beulagée lam rantau. Gampông teuh Aceh, di rantau Malaysia. Kiban ureuëng lam rantau. Hana sibok ya peugah rumoh lam rantau. Le Nabi. Ubé na Nabi, mah mandum. Mandum, ubé na Nabi, mandum na cobaan. Nyang mandum na cobaan. Karena Nabi nyoe ureuëng nyang paleng toe ngon Tuhan. Mandum. Nyoe. Nyang paleng le rintangan lom. Nah, dalam hadis geupeugah, manusia yang paling banyak diuji oleh al-anbiya'u. Nyang paleng le. Maka deuh aju banding ubé na manusia nyang ka geutimong wahyu dari Allah, nyan mandum ureuëng nyan le geujok ujian. Menandakan toe ngon Tuhan. Indak nyang banding meunyoe, nyoe, gét kayée panyang banding. Nyan nyang teuga that ipok angén kan kayée-kayée nyang manyang that. Nyang hana manyang, nyang padé. Hana kaya, rak laén geuji. Le laén geuji. Ma, Nabi Sulaiman kaya raja lam ujian laén. Nabi keuh? Nyan neukalon keukayaan gobnyan, ujian hana baca. Keumeunai Nabi Sulaiman. Kaya gobnyan neukalon ujian nyan jibaca. Ujian gobnyan. Bahkan ujian yang paling terbesar kan Nabi. Bék tabaca kaya gobnyan, ujian nyan kaya. Tabaca. Ubé na mandum para nabi. Tabaca ada ujian gobnyan. Le ujian. Ya, nyan kan khulasah sejarah. Nyan upaya cara Allah geupeuék makam, glah, deurajat geutanyoe. Meunyoe ék tasaba, ék glah. Meunyoe ék saba, meunyoe keudeh beutôi, droe glah lom. Beutôi droe glah. Ha, meunit. Ha? Droe glah. Dan geutanyoe kadang-kadang galak teuh bèk na ujian. Keunan meunan? Lagèe mandum pun na galak. Galak bèk na ujian. Berarti hana ék-ék lah. Kureueng geusayang di bawah ureueng nyang na ujian. Sayang Allah. Jadi sayang Allah keu ureueng na ujian ngon hana, nyang hana di bawah itu. Gaséh Allah. Geusayang, tapi sayang nyan diyueb ureueng na ujian. Hana ho ya. Hana nyang lagèe zaman nu sayang lé Allah. Tapi sayang diyueb. Contoh lagèe nyoe. Nabi geusayang hana? Geusayang, gitu ya. Tapi leubeh le Nabi geusayang, karena leubeh ujian. Kan hana geusayang madi, biasalah. Mandum sayang, meunyo hana geusayang madi na droeneuh. Nyan sayang Allah katanya peue phon, katanya. Jadi Allah sayang katanya pat tanda phon. Nyang phon, bah nampak. Bèk geujok hareuta, kan nyang phon. Tanda sayang Allah katanya geupeuna lé phon. Walaupun hana geusapeue, iktikad wujud na wujud droe nyang ka sayang Allah. Hai bukti jih geupeuna. Tamah lom sayang. Tamah lom ileumèe, tamah lom, tamah, tamah. Keumeung beuh sayang Allah geutanyoe nyang model hana ujian, nyan diyueb sayang ureueng nyang na ujian. Nabi lagèe nyoe. Lagèe peugah. Hana sayang. Iya. Maka meunyoe na ureueng peugah lagèe nyan, neujaweueb. Bèk peugah hana sayang Allah. Ka hana, ka na. Peue sayang nyan? Nyoe ubé sayang. Ha, gal. Ha. Kan? Ini sabar dah. Keu ureueng iman dikeue judeh. Meunyoe ureueng kafé, ya, bala dikeue kafé kan. Hai nyan bala dikeue. Hai meunyoe kafé keu bala dikeue. Meunyoe ureueng beriman dikeue ju rintangan, ikhlas. Pelajaran nasihat, ya ikhlas, mangat berubah, ikhlas. Meunyoe ureueng kafé, keu bak dia ujian keu, bak kafé bala dikeue nyan azab, keu meunan kira-kira. Ha. Ha, ini ujian. Ujian. Engkau ujian cobaan saban kan? Meunyoe ujian pun makna, ka ikhlas jih. Anggap ada perubahan, jok ubat. Meunyoe kafé, nyan ka jok ubat. Ha, nyang meunan kira-kira. Ha. Nyan ka. Maka Nabi geukheun bak aneuk Saidina Umar, "Hai Ibnul Umar, jadilah kehidupanmu di dunia seperti engkau dalam perantauan." Baca peukiban ureueng lam rantau. Ha, Bang Di jak Malaysia. Rencana woe gampông, nyan sibuk mita péng untuk woe gampông. Hana reuncana jak peugöt rumoh idéh. Maka meunan cit dalam donya. Bèk sibuk habéh watèe mita donya. Idéh nyoe habéh watèe mita pangkai untuk woe gampông. Pat gampông di mana? Akhirat. Ha, ngam ho. Oke. Ha. Maka meunyoe tanyoe tateupeue gampông akhirat, peue nyang meumanfaat idéh? Ha, ibadah, ibadah, terus. Ha, cari harta untuk ibadah terus. Nyan tam jalan. Ha, bèk lalè. Bèk lalè bak jalan. Ya. Nah, ibadah. Ibadah harus leubeh le. Ha, leubeh le. Kadang pangkai. Ha? Pangkai woe keudéh. Ha. Hingga Nabi geupeugah lom dalam hal dunia, jikalau ada dunia itu, ha, tazinu, timbangannya di sisi Allah sebesar sehelai sayap nyamuk, sungguh Allah tidak memberikan kepada orang kafir seteguk air pun. Deuh keurendah dunia lom. Teukeudi donya nyoe na yum bak Allah, na nilai bak Allah, na keumuliaan bak Allah, ubé sayap nyamuk. Nyamuk nyoe kan hana doh rimang, hana pajoh céng, duek hana yum. Nyoe sayap nyamuk banding nyoe tacéng, na beudoh ôn céng. Ha, duek nyan duek phui. Teukeudi duek phui sayeuep nyamuk na nilai donya, ureuëng kafé ka hana meuneuk jibi, hana geujok. Hana mulia. Kadang hana yum bunoe. Kalau seandainya dunia itu ada nilainya, ada kehormatannya, ada kemuliaannya, sedikit saja seperti berat timbangan sihelai, na kemuliaan, maka ureuëng kafé hareuem nikmat dunia. Seteguk air pun. Uroe nyoe, si kafé pih kaya ijoi. Menunjukkan donya nyoe hana yum, maka geujok. Bak ureuëng hana beriman geujok, karena hana yum bunoe. Maka Allah geupeumulia kon geujok donya. Kon geujok donya, ya. Meunyoe dia kafé ka geumulia lé Allah tu, nyang si berani. Toh si berani lah. Si berani lewat duek. Duek na kaya si berani. Ha. Geujok keu ureuëng nyan karena donya hana keumuliaan ubé sayap nyamuk pun. Ha, meunyoe na keumuliaan, ka meuseteguk ie hana geujok lé Allah. Karena mulia. Maka meunyoe mulia, bak hamba nyang mulia geujok, kan meunan? Donya nyoe hana mulia, maka geujok keu hamba-hamba hana mulia, geujok jih ju. Kadang-kadang leubeh le geujok keu jih lom. Ha. Berarti bék tajak kheun geutanyoe, oh, hana péng ka hana sukses. Nyan ka salah bahasa. Hana sukses sagai jih. Hana cok sukses bak barang hana mulia. Berarti sukses tanyoe ék taraih barang mulia, ibadah, iman, takwa, haba gét, peungajian, nyang baik-baik saja. Ha, nyan baru sukses. Ha. Itu baru nilai sukses. Ha. Peue makna sukses? Ék tapeubuet barang nyang mulia, kan sukses. Meunyoe ék tapeusampah sampah-sampah, peue makna mulia nyan? Karena dunia mah sampah, eh. Peue makna mulia? Ha, ya, meunan. Peue sama? Oh, na, nyang keumeung peugah bandin donya nyoe dub nan yum jih sagai. Hana yum dikeue ubé. Sayeuep nyamok ka hana teutimang, hana pajoh nyan dang phui. Hana meudub nan, nyoe na dub nan hana meuhajib ie ureuëng kafé, karena na mulia mantong nyan. Deuh jih hana mulia sama sekali. Ha. Man donya na dua bandin, na donya hasanah, na donya mal'unah. Donya hasanah nyan donya taba ibadah. Ha, nyan geukheun keu donya. Nyan maksud donya, donya nyang mal'un, nyang peujiôh donya ngon Allah. Meunyoe donya peutoe ngon Allah hana peue. Harta untuk ibadah, ék haji, peugöt masjid, nyan yatim, nyan donya hasanah, nyan ka akhirat keu nyan, nyan donya-donya hana manfaat bunoe, nyang peujiôh ngon Tuhan. Ka meunan? Ha. Mita belu. Pakai ibadah. Pakai ibadah. Nyoe pajoh kon ibadah kon. Tamong lam sigoe na maté deuh cok laén. Dia lihat dia nyoe. Pajoh han. Bah sigoe nyan. Nyan maté deuh, dua deuh. Hana jok keu ureuëng nyang tem ibadah, tapi lé jih. Nyang tajok keu ureuëng ibadah, dah ibadah jih. Niet nyoe untuk peugöt beudeuek, peunambah gét ureuëng. Ha, madin. Cara dulu. Ha, mita je belu. Ha, deuh nyan meurumpok, ha, beurahmat ureuëng laén. Jadi, beujeuet ibadah lah. Ureuëng kaya amal teubesar seudeukah. Ha, kan? Ha, amal teubesar ya. Ya, mandi. Meunyoe hana keureuja lé deuh. Ya, ikai talo lewat kafe dia. Ha. Boh dah boleh. Jadi peue? Bék mandum dia keu jeumah tablek. Ladôm di luwa jeumah tablek. Kan modal keu peureulée, kiban peugöt masjid. Meunyo hana péng. Kiban peugöt rumoh, rumoh hana péng. Jadi bandum na. Jadi artinya kita semuanya untuk ke sana man cara beda. Ya kan? Ha, ladôm tueng beuet, ladôm, ha, kan meunan? Ha, tujuan sama nanti. Awaknyan memang beribadah, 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 beribadah. Tapi itu masalah, ibu apa tu? Seumut dalam batu pun ada rezeki. Nyan meunyoe untuk tingkat han maté cit kana. Ka geutanggong lé Allah, tingkat hana maté. Ha, bu saboh piréng cit ka geutanggong. Ha, geutanggong. Tanyoe meunyoe tamita leubeh bak nyan untuk nyang bunoe, untuk peukong agama. Agama nyoe kurang ngon harta, peukong agama cit. Ngon ileumèe peukong agama cit. Meunyoe hana ngon harta, hana ngon takwa, keu lagèe nyang model lagèe jameun. Gimana, Bang Udin? Ya. Bak dua jih. Keu neuraka jeuet, keu syeuruga jeuet. Nyan jalan, maka nyan jalan mandum. Jalan keu syeuruga. Ha. Dinar. Ha, nar. Nyan enak lé malam nyang Madinah. Ha. Nyang ka Muhammadin? Ya, nyang ka sifat Nabi. Geutanyoe bèk taharab bak gob. Hana gèt geutanyoe harab bak gob, harab bak Allah. Bèk teuk bangga jok ka sakét até, pusai sakét até. Ha, kan? Harab. Jadi geutanyoe tamita supaya dia jeuet tangan di atas sabe kan. Meunyoe tamita kan tangan di bawah. Dapur sabe. Ha, mita beda. Ha. Ha, kerja sama. Dum rot deh, rot noh, nyang meunan meunan. Ha, jadi gunakan, laksanakan yang bisa bermanfaat. Ya, ka jeuet malam nyoe, Din. Jumaat, nah.